Hello Mising, appíng kupasudung, sukai ngoluk Kareng Sapori so, Kareng Sapori so ngoluk Mising Festival party ko so, kangkanopé nolum dekai ko, bulu dekai bito, bulu kangkanopé sulung odok, bulu dekai bito kangkanopé odok, bulu idak sulung odok, tek ko idak sulung ager solila dok, aipé solila ager odok, nolu appíng samburu dekai bang chesta odok, tani aipé gíla dung odok, ngolukké Bogibeel kéra so odok, kato nolu appíng tani Bogibeel kéra dé odok, appíng kupat kang hokongka. Ngoluk duteng dakteng, dírbí dírlamé, agomé mirém, ngolu Mising opín. Karena apa sambul ukum mongala dung, Mising Youth Festival iko so, odok kato, so ukum ida so, bulpa kinda ko mongalo. Bala bul pitingam na dung, dek ukum ta, ula bolo. Odok sé ngoluk Bogibeel kérango sé, kangkanopé Mising Youth Festival iko sé. Basto dari ngone gitu apa ba? Ai lagi puto. Sob nogil kam mana sinde? Kareng Sapori. Kanggo pungkai? Odokké élé bulu sin kangkanopé motak sulung élé odokké élé tek tek atare modung kato kangkan kangkanopé odokké élé bulu élé ngoluk murong lotta dé odokké kangkanopé motak sulung all round. Odokké so ager gerku so kai ektang ríksto kai bokolok kene? Ujoni sokko odokké kai odokké sé ager atu sé dírko soli bomno. Ager atu sé na dírko solilo. Bojék bojék kuin din kama bong ai. Odokké édílo ngan party né? February do. Odokké ai kamin deka. Odokké Mising réngam nopé nolu ka message ko bibona maran nolu. Ngolu takam Mising réngamém sokké nok palor pora nok ngolu message ko bibona maran. Sé ngolu Mising gidi pipu. No hongkyok, no bare bo sé. Sém írupé yemna ham lutung. Ngolu Central Committee é. Ido sthayi pé yebo. Odokké 3 tarik do sin ngolukké migom gíyé no talla dung. 3 tarik do ngolukké mukhyomontri, Okhomor mukhyomontri, jonopriyo Himanta Biswa Sarma bíyé. Do ngoluk TMPK ké Mising réngam ké manam. Jitu doyi dém, do ngolukké bisapa gíyé, aru supak appíngai kinda, édém lusagla le bitakbo. Sé jaga sém ngoluk district ké siniye. Ngoluk jiman kangkanopé mopak motak sula dung, odokké. Kai kolopé thank you, odokké sém kahini kibinam lega apa. Lupadung. Appíng gíla apa. Takam réngamé 3 tarik longé do. Érang érang lokké dolu lokké appíng gíbilangka émna dul pepa ekdom bomdan na. Gíla apa. Aru ké galot bomna bomna gílangka émna nogin kolok kini kurang amo kumpa. Kai bí TMPK tani pé? Ngo TMPK Silapathar District Committee. Okon? Prochar সম্পাদক na. Rajiv Doley sir bulu gimana mana? Bulutin gitu. Okolon bí? Bulutin. Obang. Aja dé kai kolopé. Tato bulu so ager gera duna kapé tato ager gera kapé solidung? Ager gera sai ampukun kangkan pé solidung. Solidung odokké ayo pé gera topona dé. Odokké sé tato bulu sin odokké ager gera dung. Kapé tato ager gera kapé solidung? Tato bulu okolokké? Oh, ayo, ayo, tato gera topona dé. Odokké élé sin mojapé gera dung tato. Odokké bulu okolokké bulum taiye na odokké. Tato. Ager kapé solidung? So oko jaga dé, apa lubito? Kareng Sapori so odokké okolang idun sajo lubito. Odokké tato bulu kangkanopé agerém gera dung, tato ayo gera labla do topona dé. Odokké élé ahol gate dé odokké appíng olop kapung ka. Así muttak sulung odokké ager solilung kangkanpé borabor pé, boja kusin omoi kama abang odokké kampila. Mutta pé boundary appí sé okkayong abo. Endélo abo. Dulík dulík danna so bulu ager gerradung, katok kipal kemé bole bulu kem dulík dulík dan ager gerradung. Odokké bulu kangkanopé agerdém gertak suladung, odokké sé ngoluké Kareng Sapori so kangkanopé ngolu Mising Festival patikodém kangkanopé motak suldung ngolu pendel kídídé odokké, sariuphale odokké pendel mongabdung odokké ngolu ngoni gídung, Bhaskar Daring ngoni gídung kanggo sikol kapé. Sém ngo gíbol kam marun no. Sé ngolu Bhaskar Daring bai mapodung ngo gíbola odokké bím ngo aiyopé gígoboyé, silo kanggobo Kareng Sapori so odokké appíngé kanggo pongka. Kangkanpé bulu ager atung gerradung, taleng kídíté resa resala odokké lésin dekko resandung, taleng kídíté resa resala ager gerratak ladung odokké appíngé kalutok bidung. Kangkanopé ager atungém gerbomnadung buluk odokké sé mojapé kuntém bohayam takbong, odokké box kídídém odokké kato. Sé moja bohayam nalatak odokké sémípé kangkanpé ager ngoluk Mising Youth Festival ém sé kangkanpé sémípé kapé motak di sémípé kangkanpé ilai pémna ngokolokké dhonnobad video bona odokké nolum gate kídím dekhai tílé, odokké tílé Mising réngam gate kídím modung odokké nolu appíngé kangkolo gílang odokké Mising 1 tarik dokké 4 tarik do biya February tarik do odokké nolu appíngé kangkanpé ngoluk Mising Youth Festival sém gíbilang la nolu kolopé hokké kumríksudung odokké ngolukké 3 tarik longé do ngolukké ménggé sunam ngoluk Okom sok Himanta Biswa Sarma bísin gíyé, odokké bímsin nolu appíngé ríksukap gílang, 3 tarik longé do odokké guys, appíngé kanggo polai. Jirai kukri dém kangkanopé moladung. Kangkanopé tal gate dém moldung, odokké sé ngoluk main gate dé bong, odokké sok hokpak gíyé. Appíng tani kídí odokké bolop sin gíyé, bole murong ukum dém modung, bolo murong ukum sin dekai odokké appíng kala. Kangkanopé gate sé moldung odokké télé deko tanié télé bulu resa resala kangkanopé bulu gerradung odokké. Sé ngoluk murong ukum dé, odokké sé murong ukum so ngoluk Youth Festival patiko sok murong ukum dé, odokké sé kangkanopé sé moladung odokké. Sé ngoluk murong ukum dé, sé murong ukum sé kangkanopé moladung odokké, sémí bulum kanggolo gídung nolum dekai pé murong ukum dé, odokké sé ngoluk kangkanpé sé ngolukké moladung odokké sé ba kangkan da. Kangkan moldung odokké sémí ngoluk kanggolo gídung odokké. Dek tani gerradung sariuphale ager. Hello, Mising réngam, guys, soglo ngoluké video dé adai yébong.